adaba birtalong pen niliklar EDBP non arjuik tha birtang ton pen Kedam tang epechel sirachuria song mahang ki thegarni ki talon ponari MLA Akhil Gogoi hin pen chetong dunsi Karbiang long aradaphan hemprek kang thimamen pen radaphan ke pamang hupura is Karbiang long BJP lamjai sar potum pen kedam tang ar koini phain koi rahi niarni phirang ke amaya long pen MLA Akhil Gogoi aphan lamvoi pipon Bangso lamvoi ki pipon phirang ke amaya long BJP lamjai sar po laichan ingleng salavor be lapen Sarthi kram satum penching room si kedam tang ar koi ni phain koi rai siarni epechel sicharia song mahang ki thegarni ka talon pona mayalong aluhiaman pen ka chitong dun MLA Akhil Gogoi mayalong lam theki jai pona tengki Karbiang long arat akar inai hemprek kang thim ke palong ji aphan assembly along antami ningje dun po lam thea puthak BJP lamjai sar potum pen labang solam the MLA Akhil Gogoi jongjong pen si kaningji ma matang te alang li ka churip dun Arat Charya Songalong Kitok Bon Doma Pusi Karju Padopon. Akhil Gogoi kumatlo pulote Akhil Gogoi bayar pu akai England samhota thamlo penang a la penle langdang lo pulote ohomia abirudia kini mati la bang APHLC holadak APHLC pulote 1960 Assamese should be the official language in Assam. Latung pudulo kali netum ohomia chali le pu a protest si APHLC bang ka mahange theglo pulote la kene bang ke piloma Akhil Gogoi ke kuson se lada ka bang na kidun la tum lang dun hai hedat nai therak nai la to ke lada ka bang ke la tung nang dun hai hedat nai lurin juti Gogoi ta nang dun hai hedat nai Akhil Gogoi ta nang dun hai hedat nai wala deuri bang ta nang dun hai hedat nai la chini paka nai la so APHLC pilo malo leadership gen bang ke lada bang ke piloma la so jai kathar kuma la ko langdam nai inut IAS retired lo pulote ko pilo ani si hat ilong ne aku ningje de itung ke soini school binang ne soini school bilo tang army ke the command le hola bamun na tum e pe kayos atum hola tum ba khatriyo atum hola tum pensi la bangke piloma la tum khang check titi itung ke la si soini school nang ne pu la bangke strong protest nei athya lang Karbiang long aphan article 244A ke pachun ponji aphan jongsi ave lipute Karbiang long arat aphan ahok hialam lam chakchi pithabri athe MLA Akhil Gogoi ke kedam tang arni tami Karbiang long along nang ka homri aphong do peklo bonsi tami piniar ni anta Karbiang long arat kisung ke boy farman assembly along nang karja pidun puthek long le lan chot kali Karbiang long farman ka chingthura sonpu nang ke claim pi stami is son ta vilang lasi un a alam ke Radaphan chak thapen pamang huri pusi BJP lamjai sar potum pen pachini pon lan chot kalisi MLA Akhil Gogoi ke kedam tang surihini rakre ke thomaning kana hutsitami jakas asong pen hemprek farman ka chisong boma pora hutsitami Karbiang long aphan hemprek pinang ni pukaning jia banglo lasi Akhil Gogoi ke inut Radaphan ke pachu bai thek lapen lamcha ka chi pitta babang pu lasi Rada tumsitami Akhil Gogoi alam ke arjuje det si kemi athe hemprek amen pen penang anarada tumki apran kedam nang atum sitami penang andolo laben latum aphan Karbiang long along BJP sarkar nang chari lo pupen bang pharuhini suse hemprek ke hangamen pen apran kedam nang atum aphan innura long pen lak phopho anatang ka sitami pipajur ponong lupusi BJP lamjai sar potum pen pachini pon angke kila tum ko phana ke han pak lo la si hola to ma pulo ATM Himanta Biswa Sarma sara ATM lo la dak bangke dak chot ta kalela Karbiang long Dima Hasau la per hobu gunang te Borulen la pen kyo po Sing Council po wala so council la tumaya long bangke Himanta Biswa Sarma ATM to la se angho kaninye bang chikilik nahi kaninye bang chikilik nahi chitharak nahi la so ATM pu amen pen bangke alang tumalong son ke angho pen chon cheder nahi Athe Ladakh non development osi development avidat nang po amining kalimala Ladakh no kaching thor penangan dolo towar pen chenglok lang pen chenglok kadu ko chitang e destanon progress bomb lo no progress bomb lo ke autonomous state long lok no tangte itu mo bangkala tumo phan chuhai un eder ji pu thinking ki do pen si la banga ki ill mentality ki do pen yok si la ha du ko la ma ke la kan ye thap News Report KATV News
West Karbianglong Education Block Kaparlo Amri Chinthong Rong Khang Lapen so Chengar Lokedo LPME Lapen High School Kedo An Kacharli Claim Somar Lapen Kithurmi Ove Risonim So Atamapan Ahok Peraki Tekere Quality Education Kapedo Jiapan Mang Ponsi Aning Kanbangta Gunotsov Kapedo Ponverason Thotsi Pining Surihini Rain Kora Posting Kana Parman Satami Nithoma Parman Arpeni Pain Koipen Pangcheng Ponsi Ni Pain Kora Isilapen Inkora Hini An Ketokelang Kaportia Satlang Pedosi Osomar Apiapo Adona Rapatuma Pan Pangrumpen Anso se Pierre Thiamek Kachichardun Thekjiapan Lokacharli Akinang Soraputak Chethan Chimo Majame Pemar Pon Karbianglong Autonomous Council Hinpen Jasimet Quality Education Kapedo Japan RD Kipyojo Atokano High School Sutami Tingkudun Kansonsi Tekondonglo Ahok Bonta Along Penalong High School Along Charlie Also Marathon Do Usuta Hanbangatung Avide Lapen Hanbangatung Kido Along Suta Charlie Also Marathon Avide Piti Lapusonta Lasonsi Hamren Gop Higher Secondary School Along Amati HSLC Asatlang Aninkan Bang Kitokadin Hangnat Notification Alo Kapajir Abikin Pen School Hem Atong NN Construction Pen Kapahinu Iet Aputak SNC Krishna Sharma Ahin Pen Aningkang Samse Aputak Lamthi Chipeklang Pon ke exam topa melo inuta absence duka vita wangpet anten la question ke do anta latum ke tek testa tiklo aro hala kapabong long answer script ba pesa bangta lata latum pabong long ke tek an latum pabong long lo anten misen pensi gunasap insamdin pensi non an non suti telang asa pakam dola la an step loh misen pensi non ana step sili Lasonsi Gunotsav Surhini Renkora Po Abaha Hamren Habe LP School Along Headmistress Kabon Kramsapia Hin Pentame Gunotsav Surhini Renkora Po Along BMC External Evaluation EE Nodal Teacher Kangwaipen Ahokpet Gunotsav Along Kiklem Nangji Asondoan Kapichun Dun Longaputak Alamthi Pachinipon News Report KTV News. Pinia Birta Bangkil Ansikang Tonlo Dumit Hakmi Kardom.